Cześć. Będziesz z nami tańczyć? Dobra, to mamy pierwszą osobę. Wow. Może niektórym się pomyliło, że jest na 19:15, tak jak zwykłe zajęcia. To poczekamy jeszcze 2 minuty i będziemy zaczynać. O, Marta już jest. Super. W sumie Ola chyba miała być. I z tego co pamiętam, mówiłaś Marta, że Darek chyba też miał dołączyć, co? Albo później sobie obejrzę. A, dobra. O, to się zapowiada, widzę, kameralna lekcja, Marta. Ale to nic. Później najwyżej będziemy puszczać to dalej. A muzyka nie będzie przez cały czas niestety. Będzie więcej tupania dzisiaj niż muzyki chyba. No dobra. To słuchajcie, nie ma na co czekać. Zaczniemy sobie od mikrorozgrzewki obcasowej. Już mówię, o co chodzi. O, czekajcie, skieruję tutaj. O, czy widać moje nogi dobrze? Jeszcze trochę. Okej, dobra. Możecie się troszkę porozluźniać. W sumie nie będziemy robić jakiejś wielkiej cielesnej rozgrzewki, więc jeżeli czujecie, że wasze ciało jeszcze nie jest gotowe, to dajcie sobie chwilę na rozluźnienie nóg, stóp, na poczucie podłogi. Chcecie sobie troszkę połazić. Zróbcie parę oddechów, żeby tak dojść do siebie troszkę. Polecam pobalansować w kolanach, porozluźniać stawy. Ok. Dobra, to zaczynamy sobie od po prostu dźwięków obcasów i będziemy je robić w różnym tempie, oczywiście. Jigga, przypominam, liczymy sobie raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3. I to nasze raz, 2, 3, 2, 2, 3 to jest jeden takt. Więc będziemy sobie mogli tymi obcasami uderzać na pierwszy takt, na drugi takt, na trzeci, czyli bardzo rzadko. Raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3. Ok, więc to jest pierwsza wersja. Druga wersja jest raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3 i tak dalej. A trzecia wersja to wybijamy wszystkie dźwięki. Raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3. Ok, więc myślę, że to znamy. Zazwyczaj to robiliśmy chodzeniem, a dzisiaj obcasami. Ok, więc zróbmy sobie jedną taką jedno takie przejście. 5, 6, 7 i raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3, raz, 2, 3, 2, 2, 3. Dwa razy gęściej. I jedziemy sobie zagęszczamy rytm. Zwróćcie uwagę, że raz akcentuję jedną nogą, raz drugą. Że raz mam tu, raz lewą, raz prawą. Ok, więc to sobie porobimy do muzyki. Możecie sobie poimprowizować. Niekoniecznie musicie najpierw 8 taktów robić. Pierwszą wersję 8 taktów, drugą 8 taktów, trzecią. Może tutaj chyba podejdę.
Natomiast możecie sobie robić po swojemu, chyba że ktoś się myli, to może po prostu podążyć za mną. Natomiast zrobimy jeszcze wersję numer 2 z obracaniem obcasami. Zobaczcie, jeżeli już nam się znudzi, to zamiast tylko tego, spróbujcie sobie troszkę potęczyć biodrami i poskręcać całe ciało. Pikata, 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 pikata. Jak jest szybko, to możecie popróbować, czy Wam się to uda zrobić, ok? Wydaje mi się, że najsensowniejszym motywem jest właśnie przy tej naszej drugiej wersji. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Zawsze jest to jakieś urozmaicenie też wizualne i dla Was urozmaicenie cielesne, inaczej będziecie sobie to czuli. No okej, to słuchajcie, włączam od razu muzykę i pobawmy się tym na początek. No, postaram się w miarę głośno zrobić. Jakby było za cicho, to piszcie. To sobie będę zerkać. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jest dosyć szybki dźwig teraz. Mamy. O, nawet trudno mi to wymówić. Więc mamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Pam, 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 pam. Co dwa? Spróbujcie szybko. Nie możecie zwolnić. Zostawiam Was z tym. Nie musicie przez cały czas też zmieniać. Możecie zostać dłużej przy jednej wersji. Albo łączyć. Rozgrzewka, głównie na chwilę. Zobaczmy, co tu się zadziało, czy ktoś tu przyszedł. Czy podam nazwę utworu? Mogę podać. Co to było? Muszę sama zerknąć, nie pamiętam. Dzisiaj jest Monday, ale tutaj mamy Thursday night. I zespół się nazywa Blazing Fiddles. A kiedy w realu? W realu nasze spotkania odbywają się, przynajmniej chcemy to robić w miarę regularnie, już pierwsze było pod koniec sierpnia. Teraz też by było normalnie w realu, ale niestety wylądowałam na kwarantannie niechcący i kończę jutro. Więc następne w realu będzie jakoś w październiku, nie pamiętam teraz dokładnie daty. No dobra, to jedziemy sobie dalej. Porobimy trochę szafli. Co to są szafle? Przypominam. Będziemy sobie dwa rodzaje shuffles robić. Pierwszy z nich wygląda tak, że robimy dwa dźwięki przodem stopy. Shuffle, shuffle. Możemy sobie troszkę rozgrzać nogę, zrobić wolniej, jeżeli ktoś jest pierwszy raz. Tak jakbyśmy chcieli troszkę szurnąć podłogę. Najpierw do przodu, później do tyłu. Wyprost kolana i zgięcie. Teraz nasz shuffle.
Druga noga to samo. Shuffle, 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 shuffle. Ok, więc jak ja mówię shuffle, to oznacza to właśnie te dwa dźwięki. My sobie będziemy te shuffle ćwiczyć w takiej kombinacji shuffle, step, shuffle, step. Ja zazwyczaj, jak robię zwłaszcza szybciej, to jestem przez cały czas delikatnie na śródstopiu. Jeżeli ktoś nie jest do tego za bardzo przyzwyczajony, jak najbardziej może sobie zejść na całą stopę. Ok, więc wybierzcie sobie, którą wersję wolicie. Dobra, zróbmy jeszcze raz parę razy dla rozgrzania się. 7 i shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step. Sobie bokiem. Raz, dwa, trzy. I przez to, że mamy trzy dźwięki, to bardzo dobrze pasuje dźwiga właśnie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Ok? I teraz tak, jeżeli dla kogoś jest to nowość, to myślę, że może zostać przy tej wersji. Natomiast jeżeli ktoś chce poćwiczyć wersję numer 2, która po prostu trochę inaczej brzmi, można shuffle zrobić też przez obcas. Czyli zamiast 2 razy uderzać paluchami, robię sobie obcas i wracam palce. Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to może sobie poprowadzić w ten sposób. W Irlandii na przykład jak na jakieś warsztaty trafiałam, to czasem właśnie ktoś mówił shuffles i robił tak, ktoś mówił shuffles i robił tak. Tak naprawdę każdy inaczej może też te kroki nazywać, więc można się trochę zakręcić. Tak czy siak, zobaczcie, mieliśmy wersję shuffle step. Jeżeli ktoś chce, to może sobie spróbować z obcasem. Zróbmy parę sobie do muzyki i zaraz będziemy to łączyć w jakąś kombinację. Zrobimy troszeczkę wolniej. Tym razem. Dobra, w sumie nie będzie aż tak super wolno nawet. No dobra, do tego najpierw. Shuffle, step, shuffle, step, shuffle.
wersji, z ciekawości. Troszeczkę płynniej tym razem. Szybciej trzeba będzie przejść z jednej nogi na drugą. Szafle były bardzo płynne. Ok, ostatnia seria. Jak zauważyliście, robię po 3 pauzę. I to będzie nasze pierwsze zadanie. Ok? Zrobimy sobie mały kroczek z tym. Czekajcie. Dobra. Zrobiłam coś takiego. Już zobaczę, co tu się dzieje. A Marta, z obcasem trudniejsze. No, wydaje mi się, że to jest kwestia czasu, bo ja na przykład teraz powiem Ci, Marta, że jakoś lubię. Zwłaszcza jak nie mam wysokiego obcasu. O, wydaje mi się, że jak jest wysoki obcas, to wtedy jest to niewygodne. A jeżeli się ma w miarę płaskie buty, to jakoś tak jest naturalniej. Ok, słuchajcie, małe połączenie w takim razie. Zrobimy sobie kroczek, który można w sumie nazwać Advance and Retire. Jeżeli ktoś tańczył kiedyś tańce Kaylee, to może mu się ta nazwa obiła o uszy. Advance, czyli idziemy do przodu, Retire, czyli idziemy do tyłu. I teraz nasze szafle to będzie druga część tego kroku, czyli Retire. Będziemy się nim wycofywać delikatnie. I spróbujmy sobie coś takiego. Zaczynamy od step. Nie od szafla, tylko od step w sumie. I mam, obojętnie której nogi w sumie zaczniecie. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step. Koniec. Tylko 3 szafle. I postarajcie się zrobić delikatnie w tył, jak macie miejsce w domu. 5, 6, 7 i step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step. No jeszcze raz. 5, 6, 7 i... I wyraźnie sobie lądujemy. Jeżeli zaczynam step od lewej nogi, to będę kończyć na prawej i na odwrót. Jeszcze raz. 5, 6, 7. I ostatni. 7 i... To jest nasze zakończenie kroku. Początek to jest podejście do przodu, które na początku robimy bardzo proste. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. To są takie jakby kroki polki. Jeżeli ktoś tańczył soft, to wie. Bardzo oszczędne w środkach wyrazu. Więc robię sobie prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Ok? Tylko w rytmie jiga. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Możemy sobie pochodzić przez chwilę gdzieś tutaj w przestrzeni. Jest prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. I teraz, czy jesteśmy na śródstopiu, czy na całych stopach, to też jest Wasz wybór. Ja zazwyczaj jak robię ten krok, to robię na początku cała, śródstopie, cała. Taki jakbym sunęła po ziemi trochę. Taki bardzo przyziemny
nawet bym powiedziała ciężki. Idziemy w podłogę. Ale jak ktoś chce zrobić 2 kroki znaczy wszystkie kroki na śródstopy, to też może. Ważne, żeby trzymać na szyję. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. I teraz cała sekwencja wygląda tak. Już podchodzę sobie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, step shuffle, step shuffle, step shuffle, step. I później od dokładnie tej samej nogi zaczynam znowu. Nie będzie się zmieniać nóg. Więc przód, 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 tył shuffle, tył shuffle, tył shuffle. Ok? Jeszcze raz. Advanced. 2 polki. I retire. 3 shuffle w tył. 5, 6, 7 i. Raz, dwa, trzy. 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 Bang. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Step shuffle, step shuffle, step shuffle, step. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. I troszkę szybciej. Ostatni raz. No dobra, no to zróbmy z muzyką i podpowiem Wam, jak można go sobie trochę pozmieniać. W sumie miałam zacząć od w ogóle wersji bez szafli, ale się zakręciłam i zapomniałam, więc będziemy się cofać i wywalać dźwięki na początku. Ale dobra, na początek to, co przed chwilą zrobiliśmy. Najpierw do wolniejszej muzyki, później do szybszej. W sumie może to. O Jezu, to będzie bardzo wolne. Chyba nie wiem, czy to ma sens. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Step shuffle, step shuffle, step shuffle, step. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. W sumie wolne tańczenie też jest dobrym ćwiczeniem, słuchajcie. Zwłaszcza dla ciężaru ciała. Musimy wytrzymać dłuższy czas, zanim zrobimy dźwięk. Step, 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 shuffle, step, shuffle, step, shuffle. Jeżeli macie ochotę, możecie zacząć od drugiej nogi na przykład tym razem. 6, 7 i. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Step shuffle, step shuffle, step shuffle, step. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I ostatnie 2 razy. Okej. To przyspieszamy, zdeczko. Uwaga. Sześć, 7. Raz, dwa, trzy. Pam, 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 pam.
Od tego miałam w sumie zacząć, czyli zrobić krok, który polega na robieniu kroków w sumie tylko. Czy coś, tu jakieś komentarze są? Nie. Dobra. No i słuchajcie, możemy właśnie zastosować sobie taki motyw, że raz sobie robię szafle, a raz sobie w ogóle ich nie robię. Chodzi mi o to, że chcemy się pobawić rytmem samym. Przede wszystkim traktujemy siebie jako instrument w tym momencie, zwłaszcza jak tańczymy do jakiejś muzyki bardzo, bardzo okrojonej, że tak powiem, z instrumentu, gdzie gra jakiś jeden pojedynczy instrument podający nam melodię, to możemy się rytmicznie my właśnie pobawić. Więc dlatego Wam daję takie różne tipy, gdzie by to wyrzucić, a gdzie by to coś wsadzić. Ok? Więc zobaczcie, mogę sobie pójść do przodu, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To była nasza podstawowa wersja z szaflami. Druga wersja, w ogóle bez niczego. A trzecia wersja, czwarta, piąta i milionowa może być ułożona przez Was, bo możecie zrobić na przykład szaflę tylko na jedną stronę, a na drugą kroki. Ok? Więc proponuję, żeby teraz trochę się pobawić tym i właśnie sobie tak trochę na spontanie spróbować raz wyrzucić szaflę, raz dodać szaflę. Niekoniecznie przez cały czas zmieniać, można się przez chwilę trzymać jednej wersji na przykład. Pokombinujcie sobie. W sumie możemy to zrobić nawet z muzyką, myślę. Ki. A, ktoś nie? Poćwiczmy sobie jeszcze chwilę. No dobra, to słuchajcie, jeszcze jeden motyw. Dźwięk, który można jeszcze dodać. A mianowicie podczas, no na pewno można ich dodać jeszcze miliony tych dźwięków, tylko oczywiście pytanie, czy to jest w ogóle potrzebne, ale całkiem... Chodź, Marta coś tu pisze? No, tak. Nie, ja oczywiście się troszeczkę nabijam z tym, że jest nieskończona ilość możliwości. To nie zawsze jest nieskończona, ale mówię, niektóre wersje już są po prostu hardcorem dla ucha innych ludzi, dla też harmonii naszych częstotliwości, w ogóle naszego ciała. Więc warto wypróbować i przekonać się, które dobrze brzmią po prostu, nie? Dobra, to uwaga, jeszcze jeden motyw, jeżeli chodzi o dodanie dźwięku. Albo obcasem, albo paluchami. Przy podejściu, zamiast robić po prostu tak, step, tup, tup, step, tup, tup, mogę sobie robić tak zwanego tip down. Tip down albo heel down.
więc mamy tą trzecią możliwość, więc włączam muzykę jeszcze raz i ostatnia seria z naszym krokiem jigowym Advance and Retire. I pomyślcie sobie, które wariacje Wam się najbardziej podobają, które jakoś tak współgrają z Wami. Możecie dużo razy pod rząd zrobić jedną na początek. Niekoniecznie od razu kombinować. Ja sobie trochę tego ćwiczyłam, więc mam taką szybszą chęć przestawiania się. Natomiast jeżeli macie ochotę zostać przy jednej wersji i ją sobie przetańczyć długo, to jak najbardziej polecam. Okej. Weźmiemy sobie inny kawałek. Też znajomy. Martin Hayes, Rules. No słuchajcie, livestream jeszcze tutaj będzie przez chwilę, więc będzie można do niego wrócić w razie czego. Natomiast jako, że widzę, że czas tutaj leci, to zrobimy sobie 30 sekund pauzy na picie i przejdziemy sobie do Connemara Step. Też trochę kombinując i robiąc jakieś małe wariacje. Ok, a jak macie jakieś pytania... wiem co chciałam powiedzieć. Czekajcie. Jeżeli chodzi właśnie o te różne możliwości kroków, które sobie przećwiczamy, to w sumie jest to po to, abyśmy umieli te różne wersje zatańczyć, czuli się z tym w miarę swobodnie, bo do każdej melodii, do każdej aranżacji tak naprawdę będziemy czuli, że inna wersja tego kroku bardziej pasuje, bardziej siedzi. Na przykład lepiej się zgrywa z melodią, albo wprost przeciwnie, fajnie ją kontrastuje i gdzieś jakoś tak akcenty są poprzesuwane w porównaniu do melodii. Tak więc w zależności od tego, co chcemy osiągnąć w połączeniu z muzyką, dana wersja będzie nam bardziej tam pasować albo mniej. Więc jeżeli tańczycie do różnych melodii, to sami zobaczycie, że czasem jakaś wersja bardziej będzie siedzieć w tej danej muzyce, a inna w innej. No, to tyle chciałam rzec. Idę łyknąć sobie z kubeczka coś, wodę w sumie. Bo ja widzę, że tutaj dzisiaj ludzie się przede wszystkim zgromadzili na koncert. Generalnie wolne muzyczki, które puszczam, to są utwory Martina Hayesa. Było ich parę, więc nie wiem, o którą chodzi, ale polecam wpisać sobie po prostu Martin Hayes w wyszukiwarkę i zobaczyć jego płyty, posłuchać. Bardzo, bardzo polecam. Taki naprawdę bardzo dobry muzyk, który bardzo często na płytach gra prawie samotnie, więc te utworki są bardzo, bardzo surowe. Ale na przykład jeżeli chodzi o Martina Hayesa, to też wchodzi on w różne kooperacje, więc będzie dużo materiału do przejrzenia i do przesłuchania. Ok, Connemara Step. Co to było? Już sobie przypominamy.
czyli chyba, że Marta sobie przypomina głównie. Mieliśmy nasz wzorek, step, heel i step, heel i w sumie stomp bardziej, albo bang. Tak? Czyli na koniec warto pamiętać, że nie przenoszę ciężaru. Ten ostatni akcent to jest tylko uderzenie stopy o podłogę. Nie przenoszę ciężaru na tą stronę. Więc uwaga, jeszcze raz. Zaczynam sobie od step, heel i bang, step, heel i bang, step, heel i bang, step, heel i bang. Troszkę szybciej. Ojka, wiecie co? Czy ja to zrobiłam w ligowym rytmie? Dobra, moment. A, właśnie. Ale się zawiesiłam. Dobra. I nikt tu nic nie pisze, że ja mówię źle. Robimy tylko jednego heala. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest nasza jigowa wersja Connemara Step. Uwaga, jeszcze raz. Czyli robię step, heel, step, step, back. Step, heel, step, step, back. Ja nie mogę, ale będzie. Taka, ta, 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 ta. Step, heel, step i back, step, heel, step i back. O, właśnie. Mój mózg odleciał. To jest nasza wersja raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O właśnie. Pika, tam, pika, tam, pika, tam, pika, tam. Ja. No ale przy okazji przećwiczyliśmy jeszcze railową wersję Connemara Step, więc czemu nie? Okej, słuchajcie, przepraszam Was za rozproszenie. Zróbmy do muzyki tę właśnie wersję. Zrobimy sobie znowu do wolniejszej i później do szybszej. Do szybszej, zobaczyć jak to nam już wychodzi. Taka, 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 taka. 5, 6, 7 i...
zrobiliśmy wcześniej z grupą, która w miarę regularnie ćwiczy, więc nie będę się za bardzo na tym skupiać. Natomiast przypomnijmy sobie wersję tak zwaną, taką strukturę 3-3-1-1-3, gdzie będziemy robić najpierw 3 kroczki z heelem. Zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i dopiero bęk. Czyli ten pojedynczy Connemara step był z jednym heelem i od razu robiliśmy odbicie w drugą stronę. A teraz będziemy chcieli zrobić najpierw 3 w jedną, później 3 w drugą. Zrobię wolno, jeżeli ktoś jest nowy, to niech sobie to dokładnie przeanalizuje. Mam step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step i bank. I później od drugiej nogi step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, bank. Ok? Spróbujmy parę razy bez przerwy. 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mogę tak naprawdę to też w miejscu robić. I uwaga, jedziemy 3 w jedną stronę, 3 w drugą i teraz pojedynczy w jedną, pojedynczy w drugą i na koniec trójka. I to jest nasza struktura, ok? Czyli jeszcze raz 3, 3, 1, 1, 3. Co oznacza, że jak zaczynamy na prawą, to prawa noga, później lewa noga, trójki, prawa noga, lewa noga, pojedyncze i na koniec prawa noga robi jeszcze raz trójkę. Ok, zróbmy. 5, 6, 7, 8, step, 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 step. Pojedynczy. Na drugą stronę pojedynczy i wykończymy trójeczką. Ok, i możemy sobie, jeżeli mamy taką ochotę, czujemy, że to pasuje nam w muzyce, albo po prostu dla ćwiczenia, na drugą stronę to samo. Czyli tym razem, jeżeli od lewej nogi będę zaczynać mój heel, to mam lewa, prawa i lewą trójką kończę. 7, 8, lewa, trójeczka. Prawa, lewa, pojedynczy, prawa, pojedynczy i lewa trójka. Ok? Zrobię jeszcze raz na sucho i później z muzyką. I będą wariacje na koniec. Uwaga! 5, 6, 7, 8, step, step, step i back step, step, step i back step i back step i back step, step, step. Drugą stronę. Pojedyncze, pojedyncze i w lewo. Trójka na koniec. No okej. W razie pytań piszcie. Natomiast... No właśnie. Okej. No to próbujemy sobie muzy. Dobra, niech będzie znowu wolna i szybka. Raz, dwa, trzy, jedziemy. Step, step, step i step, step, step. Pa, pa. I kolejny
mamy naszą strukturę taką bezpieczną 3-3-1-1-3. Oczywiście, jak zawsze, można ją sobie trochę połamać i popróbować i nawet powsadzać tylko 2 hile. Więc to już mówię, to będziemy sobie próbować trochę na improwizacji, na pewno gdzieś tam. Ale ważne, żeby jakieś takie podstawowe paterny jednak każdy miał, żeby mieć się czego trzymać, żeby być bezpiecznym. Bo to też nie chodzi o to, że dobra, mam same pojedyncze klocki i je łączę po prostu na właśnie nieskończenie wiele sposobów, jak to Marta lubi to określenie. Natomiast pewne takie większe struktury też są ważne, bo mówię, chociażby, żeby od tego zacząć. Wtedy się człowiek trochę rozkręca i jest o wiele łatwiej zbudować coś dalej. Ok, więc co chciałam dzisiaj zasugerować? Oczywiście tam też można sobie dodawać tego dodatkowego hila. Tylko tu jest mały problem. Jak robimy trójkę, to tam trochę nie pasuje. Natomiast jak robimy te pojedyncze, to jak najbardziej możemy tego hila tam sobie dodać. Ale co ja chciałam Wam dzisiaj pokazać, to wykończenie tego szaflami. Czyli zamiast bang będziemy robić shuffle. Zobaczcie, jak to wygląda. Robię sobie Czyli co tam się zadziało? Jeden dodatkowy dźwięk sobie wszedł w tą całą strukturę, przez co nie robimy żadnej pauzy. Wszystko jest bardzo płynne. Przez cały czas wystukujemy taka ta, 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 taka ta. Ok? I teraz zamiast właśnie zrobić pauzę i uderzenie, to wyobraźcie sobie, że chcecie bez żadnej przerwy dodać tam shuffle. Ja lubię go robić przez obcas, akurat tutaj, jakoś mi to pasuje, ale możecie też zrobić przez palce. Czyli robię sobie step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, shuffle, step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, shuffle. I w kółko zapętlam się. Więc zamiast banga, żeby zmienić stronę i zacząć tańczyć drugą nogą, mogę zrobić właśnie szafla. Step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, shuffle. Popróbujcie jeszcze chwilę. To samo oczywiście na pojedynczych wchodzi. Ok, czyli na pojedynczych mam dokładnie tą samą sytuację, tylko muszę szybciej pomyśleć o tym przez shuffle. Mam step, heel, step, step, shuffle, step, heel, step, step, shuffle, step, heel, step, step, shuffle. Heel, step, step, shuffle, troszkę szybciej. Step, heel, step, step, shuffle. I bardzo, bardzo fajne, płynne połączenie z tego wychodzi. Najprawdopodobniej potrzebujemy chwili, żeby się z tym obyć, ale zobaczcie, jak wygląda cała nasza struktura 3-3-1-1-3 w ten sposób zrobiona. Mam pam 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 step shuffle, pam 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 step shuffle, pam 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 step shuffle, pam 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 step ta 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 ta. Okay? Więc nie ma praktycznie żadnej przerwy. Jeżeli czujemy, że w muzyce coś bardzo, bardzo
bardzo dźwięki sobie płyną i praktycznie nie ma tam żadnych pauz i chcemy to odzwierciedlić, to ten krok się idealnie do tego nadaje. Spróbujmy sobie jeszcze raz na sucho, może w drugą stronę. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, step shuffle, raz, 2, 3. Uwaga na ciężar ciała. Raz. Dobra, i robimy sobie całą strukturkę, bo się też dzisiaj mój mózg po prostu już mówi ups. Robimy jeszcze raz całą strukturę 3, 1, 1, 3. Uwaga, 5, 6, 7, 8. Trójeczka. Trójeczka. I pojedynczy. Tak. I tak dalej. Ok, zróbmy sobie z muzyką wolną. Jeżeli komuś ten shuffle totalnie tam nie wchodzi, to może ćwiczyć sobie z bęk i też będzie dobre. Ok, zrobimy sobie wolniejszą. I uwaga. 5, 6, 7 i druga strona. Raz, 2, 3, step shuffle, raz, 2, 3, step shuffle, raz, step shuffle, 2, step shuffle i drugą stronę. Trzeba być uważny, żeby widzieć i czuć, kiedy się tak naprawdę zaczyna i kończy sekwencja. I startujemy znowu. Nowa fraza w muzyce. Okej. Zobaczmy, jak to pójdzie do szybszej wersji. Nie super szybsza, ale zawsze. 5, 6, 7 i... I oczywiście można wrócić do starych, a można mieszać. Okay. Więc słuchajcie, to jest myślę coś, co pewnie będzie trochę po prostu do poćwiczenia. A teraz nam zostały 3 minuty, nawet 2, więc chciałam tylko szybko podsumować, co się zadziało. Dosyć szybkie tempo w sumie dzisiaj było chyba, tak mi się wydaje, bo w sumie widzę, że jest Marta głównie, natomiast Magda Tomek. Czy Magda Tomek? Aha, czy Magda Tomek to jest Magda Dy? Dopiero się zorientowałam, że tak może być. Okej, to słuchajcie, tak szybciutko. Na początku robiliśmy to śmieszne ćwiczenie z obcasami i w sumie ono samo w sobie niby jest ćwiczeniem, ale tak naprawdę można je wykorzystać do łatania dziur, kiedy nasz mózg nie pracuje i już nie wiemy, co robić dalej. Przez to, że sobie kręciliśmy bioderkami, to zawsze jest to jakiś ładny element wizualny, który może też przyciągnąć uwagę. I pamiętajcie, że nie zawsze tylko skomplikowane rzeczy mogą zachwycić i
i publiczność, i w sumie nas, bo później się może okazać, że tymi heelami przez całą muzykę możemy stańczyć, nie? Tak więc robiliśmy sobie różne wersje. Albo w miejscu, albo właśnie skręceniem. Możecie nawet się delikatnie, zobaczcie, ten heel można nawet przesunąć. Robić mały slajd przednią stroną nogi i wow, dużo możliwości i jakiś fajny ozdobnik może to być, nie? Więc to było pierwsza rzecz. Później ćwiczyliśmy szafle, po prostu szafle i zrobiliśmy sobie nasz krok Advanced Retire, gdzie robiliśmy przód, step, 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 step w wersji bardzo podstawowej, albo przód, step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step, albo przód, step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step, albo kombinację wszystkiego, tak? Więc Advanced Retire, każdy wybiera sobie wersję swoją bazową i później się z nią bawi. I ostatnia rzecz to Connemara Step, który nawet mi się udało w pewnym momencie jigowo pokazać. I ubraliśmy go w naszą strukturę 3-3-1-1-3 i dodaliśmy sobie shuffle zamiast banga, czyli pokazuję jeszcze raz całość, step, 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 big bang, normalnie. A dzisiaj zrobiliśmy zamiast bang shuffle. Przez to nam bardzo niezadłużony rytm wyszedł, bardzo płynny. No, to tyle. Słuchajcie, godzina minęła, jak z bicza strzelił. Normalnie byśmy jeszcze przez godzinkę teraz sobie improwizowali i ćwiczyli dalej z Anią na przykład. A tak to widzicie, niestety. Tak czy siak zgłaszam, że wszystko jest w porządku i w październiku melduję się w Poznaniu. Trzymajcie kciuki, jakkolwiek. I też życzę Wam, żebyście Wy uważali na siebie. Noście tam te maseczki i uważajcie, z kim się widujecie, kurczę. No. Dzięki wielkie, dużo zdrówka i do zobaczenia niebawem.